6 i 9 sierpnia 1945 roku dwie amerykańskie bomby atomowe nazwane Little Boy i Fat Man uderzają w japońskie miasta Hiroshimę i Nagasaki. Są to jedyne dwa przypadki na świecie użycia broni atomowej przeciwko ludzkości do działań zbrojnych. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z waszą prośbą, udamy się do tych dwóch miast, aby przedstawić wam historię ataków atomowych oraz pokażemy, jak obecnie wygląda Hiroshima i Nagasaki. Słuchajcie, nasz dzisiejszy odcinek zaczynamy w Hiroshimie, ponieważ jesteśmy w miejscu, gdzie dokładnie 6 sierpnia 1945 roku o godzinie 8:15 wybuchła pierwsza bomba atomowa użyta przeciwko ludzkości. Mniej więcej podczas tego wybuchu zginęło od 70 do 80 tysięcy istnień ludzkich, a bomba wybuchła centralnie nad naszymi głowami 600 metrów. Często po naszym filmie z Fukushimy wysyłaliście nas do Hiroshimy, więc jesteśmy. I wydaje mi się, że większości z was kojarzyło się to miasto właśnie z tym, że to miasto nie istnieje po wybuchu bomby jądrowej. A słuchajcie, jest to prężnie rozwijające się ogromne miasto, tak? Natomiast dzisiaj odwiedzimy takie miejsca, które są kluczowe i które jeszcze pozostały właśnie po użyciu bomby jądrowej pierwszej i ostatniej, znaczy w sumie to były dwie, tak? Ale w Hiroshimie te miejsca, które jeszcze pozostały jako właśnie takie memoriały. Słuchajcie, ale jeszcze przed wszystkim chcielibyśmy wam powiedzieć, że partnerem naszej azjatyckiej wyprawy jest Rankomat.pl. Tym samochodem wybierzemy się jeszcze z Hiroshimy do Nagasaki, więc czeka nas naprawdę długa, ponad 5-godzinna droga. Rankomat.pl, czyli porównywarka ubezpieczeń, ma dla was fajną opcję, a mianowicie opcję dla młodych od 18 do 30 lat. Jeśli weźmiecie OC albo AC, a wiadomo, że OC musi mieć każdy, no to dostaniecie cashback, więc warto w to wejść. Wchodzisz w link w opisie, podajesz dane auta i kierowcy, porównujesz oferty różnych firm z pełną przejrzystością cen i zakresu ochrony, wybierasz najlepszą opcję, płacisz online, a polisę dostajesz na maila. A jeśli masz pytania, agenci na infolinii mają te same uprawnienia co agenci stacjonarni, pomogą. I najważniejsze, jeśli jesteś młodym kierowcą i masz 18-30 lat, to za zakup OC lub AC przez link z opisu możesz zgarnąć cashback dzięki programowi dla młodych dostępnym na Rankomat.pl. Wejdź w link w opisie i sprawdź, bo dopóki nie porównasz, nie wiesz, czy wybrałeś najlepiej. Wjeżdżamy w to. Hiroshima i Nagasaki, pierwsze skojarzenie, właśnie ogromna katastrofa, która wydarzyła się podczas II wojny światowej z rzuceniem bomb atomowych na miasto, zabicie dziesiątek tysięcy cywili. Ale zobaczcie, co się teraz tutaj dzieje. Ludzie przychodzą, turyści przyjeżdżają, oglądają i tak dalej. I właśnie po wojnie Hiroshima zamieniła się w miasto pokoju, ale oczywiście do tego dojdziemy dalej. Teraz miasto jest odbudowane i żyje, ale musimy się przenieść do tej mrocznej historii, która na przykład tutaj ta kopuła była świadkiem. Ta niepozorna, mogłaby się wydawać ruina, jest symbolem nie tylko przedwojennym, ale przede wszystkim symbolem tego, co się wydarzyło podczas II wojny światowej, symbolem tego, co jest teraz. Słuchajcie, ona powstała mniej więcej w 1915 roku jako właśnie budynek w stylu zachodnim. Miało być takim niejako otwarciem na zachód i właśnie tutaj miała się odbywać światowa wystawa. Ale teraz uruchamia wyobraźnię, ponieważ 160 metrów stąd było hipocentrum wybuchu bomby jądrowej. Oczywiście te 600 metrów nad nami, tak jak mówił Konrad, ale to tylko 160 metrów, a mimo wszystko, mimo tej niszczycielskiej siły, która powaliła tutaj całe hektary budynków, ten budynek przetrwał. Między innymi dlatego również stał się symbolem właśnie tej katastrofy, tej tragedii, która dotknęła to miasto. Do tego stopnia, że w 1996 roku została wpisana na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO. Także cały czas ona tutaj jest tym niemym pomnikiem wydarzeń z 1945 roku, symbolem ofiar ludzi, którzy zginęli w wyniku wybuchu. Tak naprawdę ta kopuła robi największe wrażenie i co jeszcze jest takie niesamowite, że widziałem już tutaj parę osób, które po prostu przychodziły, dotykały barierki Japończyków i stali po prostu w ciszy. Odchodząc od smutnego tematu, tak trochę chciałbym się skupić bardziej na konstrukcji tego, ponieważ to nie tylko 160 metrów, a jak widzicie stoi dalej. Konstrukcja cegła, w środku jakiś metal, ale wydaje mi się, że to już jest wzmocnione z czasem po to, aby po prostu przetrwało. I tak naprawdę była to praktycznie jedyna w okolicy budowla, która przetrwała uderzenie bomby jądrowej.
Ground Zero jest wiele pomników i wiele takich punktów, które są dosyć ważne i po prostu będziemy się poruszać przez Google Maps, sprawdzać gdzie co jest i opowiadać wam tą całą historię i postaramy się wejść do muzeum, raczej nam się uda, ale też nagrać parę ciekawych rzeczy, które są w tym muzeum, bo na przykład mnie najbardziej ciekawi to, że udało się ściągnąć jakby cienie, które były, można powiedzieć, podczas rzeczywistego wybuchu stworzone przez ludzi, którzy się palili. Po prostu to człowiek na przykład palił się, dajmy na to, na takim siedzeniu, no i ten pył, który na nim osiadał, powstawał cień. I to przez wiele lat miało miejsce i to było tutaj, a potem ludzie stwierdzili, że to nie może tak niszczyć, więc to przenieśli do muzeum. No coś na zasadzie Pompeji trochę i tych ludzi w skamielinach, więc chciałbym to zobaczyć, no ale jeszcze dużo przed nami. Hiroshima bardzo szybko się zaczęła odbudowywać. Zobaczcie też, jak już stoją nowe budynki. No wiadomo, minęło wiele lat, ale dalej chcę tylko powiedzieć i nawiązać do tego, że dużo z was pisało komentarze: jedźcie do Hiroshimy. Miałem takie wrażenie, że ludzie myśleli, że to miasto jest po prostu wymarłe, a tak nie jest. Tak naprawdę to jest tylko ten park. A jeżeli chodzi o poziom promieniowania tutaj, no to jest taki jak wszędzie indziej. Ale o co chodzi z tą dziewczynką i tym żurawiem? A mianowicie cała historia jest to legenda, ale w każdej legendzie jest ziarnko prawdy. Dziewczynka podczas nalotu na Hiroshimę miała 2 lata. Przeżyła ten nalot, mimo wszystko w wieku 10 lat dostała białaczki. A w japońskiej kulturze jest wiele legend. Jedna z nich głosiła, że jeśli uda się komuś zrobić 1000 żurawi z origami, czyli zrobić origami z papieru, będzie on albo zdrowy, albo spełni się jego jedno życzenie. Dziewczynce udało się złożyć przed swoją śmiercią 650 takich żurawi, po czym zmarła. Usłyszawszy o tym jej przyjaciele ze szkół i tak dalej, małe dzieci zaczęły składać te żurawie, aż złożyły do 1000 tych wszystkich żurawi, aby uczcić jej pamięć i jej śmierć. I od tamtej pory można powiedzieć, że stała się to taka legenda, gdzie no, odbiła się echem, cały świat o niej usłyszał, no i teraz bardzo często przychodzą tutaj ludzie, zostawiając właśnie chociażby takie żurawie z papieru na cześć tej dziewczynki i tej legendy. No właśnie, jak było z tymi ludźmi, bo Konrad opowiadał wam o dziewczynce, która dostała prawdopodobnie białaczki właśnie w wyniku napromieniowania. Natomiast jeżeli znajdowałeś się w tej pierwszej strefie, w tym epicentrum, to tak naprawdę nawet nie wiedziałeś, co się wydarzyło, bo dosłownie wyparowałeś. Stąd właśnie pojawiały się te tak zwane cienie. Im byłeś dalej, tym ta fala uderzeniowa i fala ciepła malała, ale oczywiście były to poparzenia 3. stopnia, odłamki szyb, walące się budynki. Ludzie tracili wzrok, ludzie tracili również słuch. Osoby niewidome często miały problem z odnalezieniem się w przestrzeni i po prostu no, nie były w stanie wyjść z tych zgliszczy. Ale to, co tutaj było takie nieznane, to właśnie opad radioaktywny. Ludzie nie byli tego świadomi, nie byli świadomi, jak działa promieniowanie. I nawet jeżeli pojawiły się później służby ratownicze, bo musicie wiedzieć, że tylko 10% służb, ogólnie służby zdrowia właśnie w Hiroshimie przeżyło, to zaczęli dojeżdżać z innych prefektur, po prostu z wiosek naokoło im pomagać i oni nie byli świadomi czegoś takiego jak choroba popromienna. Coś, co zabiło bardzo dużo osób, ale w odległym czasie. Ale czemu właściwie Hiroshima? Słuchajcie, od kilku lat toczy się krwawa wojna na Pacyfiku. Amerykanie toczą straszne boje, dosłownie każdą wysepkę, ale w międzyczasie toczy się gra, wielka polityka, właśnie, czyli Wielka Trójka na konferencji poczdamskiej negocjuje ze sobą nowy porządek świata i między innymi negocjują to, co się będzie działo z Japonią. Uznają między sobą, że Japonia musi się poddać, musi skapitulować, no ale Japończycy, mając niezłomnego ducha walki, nie chcą kapitulować, także pada decyzja o całkowitej destrukcji Japończyków i spowodowaniu, że Japończycy się poddadzą. Ale jak tego dokonać? Na papierze wszystko wygląda łatwo. Słuchajcie, było kilka planów, były plany wysyłania piechoty, krwawych miejskich walk właśnie o Japonię, które według kalkulacji miały pochłonąć co najmniej 1 000 000 istnień po jednej i drugiej stronie. Naloty dywanowe na miasta w Japonii, które między innymi w Tokio, które zniszczyły większość miasta, nie pokonały ducha Japończyków. Co prawda go osłabiły, ale Japończycy bili się dalej. No ale Amerykanie mieli pewnego asa w rękawie, którego chcieli wykorzystać. I tutaj przechodzimy do Hiroshimy. To nie był przypadek. Było około 5 miejsc. Hiroshima z nich była chyba takim najbardziej znanym i najpewniejszym miejscem, dlatego że oszczędzali je już dużo wcześniej. Nie było tutaj nalotów.
właśnie tutaj druga armia japońska miała swoją siedzibę. Było to centrum przemysłowe, więc tak naprawdę było idealnym miejscem, jeśli chodzi nawet o uwarunkowanie geologiczne, gdzie po prostu ona jest płaska, więc w centrum rzucając bombę, no można było najwięcej osiągnąć. No i przede wszystkim musicie wiedzieć również o tym, że to był pewnego rodzaju eksperyment, straszny eksperyment, ponieważ wtedy nie wiadomo było, co taka bomba jądrowa może zrobić z człowiekiem. Po tym wszystkim dopiero się dowiedzieliśmy. Wchodzimy do Stoimy na uboczu, żeby nie przeszkadzać ludziom, którzy tutaj zwiedzają, ale zobaczcie, teraz trochę taki widok działający na wyobraźnię, jak wyglądała właśnie struktura budynków, jeżeli chodzi o Hiroshimę, no ale też również o Tokio, tak również jeżeli chodzi o Nagasaki. Zobaczcie, większość budynków jest drewniana, oczywiście to nie umniejsza mocy bomby, ponieważ 15 kiloton to jest 15 000 ton trotylu, to się tak przelicza, czyli ogromna siła, która powaliła te domki, ale zobaczcie, pokonanie tych drewnianych domków było dużo łatwiejsze niż jednak tych ceglanych budynków, gdzie ceglany budynek, czyli ta kopuła przetrwała, ale jednak siła dalej była niewyobrażalnie wielka. Zobaczcie, to są właśnie te cienie Hiroshimy, o których mówiliśmy. I zwróćcie uwagę, tu widać taki czarny punkt. Tutaj, jak kręcę palcem, to są schody do banku, na których siedział ktoś i w momencie wybuchu po prostu on, no tak mówiąc kolokwialnie, wyparował, ale właśnie został ślad po człowieku, to jest ta ciemna taka plama, widzisz? To jest takie okrągłe. Tak, widzę. Myślałem, że to bardziej będzie przypominać Człowieka? Nie, bo on w tym przypadku siedział tam ktoś po prostu. To jest taka mocna ilustracja przed bombą u góry. Po bombie po prostu łyse pole. Dalsza część ubrań. I zobaczcie, że tak, widzisz? Że niektóre wiedzą, do kogo należały, na przykład, bo są podpisane. I są jeszcze zdjęcia tych osób u góry. Że kogo należały, co? Słucham? ostatnie słowo tych ludzi. I ostatnie słowo? Ostatnie słowo. Zobacz. Tak, please look after my daughter. Tak więc muzeum robi naprawdę bardzo duże wrażenie. Jak będziecie w Hiroshimie, to polecamy zobaczyć. Też nie wszystkie sceny, które tam były, mogliśmy wam pokazać ze względu po prostu na to, jak one były przedstawione, a przedstawione były bardzo mocno. Tak czy siak, przed nami 5 godzin trasy teraz do Nagasaki. No i dojechaliśmy do Nagasaki, czyli drugiego miasta na świecie dotkniętego bombą atomową. I za mną to wgłębienie symbolizuje, a nawet nie symbolizuje, tylko jest hipocentrum. To tutaj właśnie spadła druga bomba 9 sierpnia 1945 roku o godzinie 11:02. I teraz pytanie, czemu Nagasaki? Bo miast było kilka. W dniu bombardowania bombowce B-29 otrzymały rozkaz, aby w pierwszej kolejności zbombardować miasto Kokura, które oberwało tej samej nocy kilkukrotnie bombardowaniami pomniejszymi. I w tego wyniku powstała tam gęsta mgła zasłaniająca wizualny widok. Piloci zdecydowali się na udanie na cel alternatywny, drugorzędny, czyli Nagasaki. Nagasaki było ważnym miastem, ponieważ było miastem portowym, które wcześniej było też kilkukrotnie bombardowane, ale było celem drugorzędnym. Po wizualnym potwierdzeniu, że rzeczywiście jest to Nagasaki, ponieważ podobno warunki pogodowe również były trudne, trafili w okno pogodowe, zrzucili bombę i tak, bomba uderzyła w hipocentrum 3 km dalej od planowego celu. Siła wybuchu została niejako stłumiona przez warunki terenowe, niedaleko teren jest górzysty, ale co z tego, jak to i tak momentalnie zabiło co najmniej 40 000 ludzi, niektórzy szacują, że 70, więc mimo tego, że ta bomba spadła kawałek dalej, mimo wszystko, że to był cel drugorzędny, to i tak skutki były tragiczne. Musicie też pamiętać, że z dwóch stron są góry, tak? To całe to było kompletnie zniszczone i spalone. Dopiero na zielono i na taki ciemny niebieski kolor, zobaczcie, to jest ten pas i ta dalsza część. O, tutaj jeszcze jest Other Areas, czyli to już są te fragmenty, nie zostały aż tak zniszczone. Fatman wybuchł 500 metrów nad nami, natomiast to, co tutaj widzicie, to jest tak zwany Ground Level, czyli poziom ziemi właśnie z 1945 roku. W momencie, kiedy
praktycznie wszystko płonęło, wszystko zostało stopione, wszystkie domy, szkło, to co tutaj widzicie to są pozostałości właśnie, które zostały przez tą bombę zabrane, zniszczone, spalone, stopione. Są na przykład tam jeszcze obcęgi, widzę jakieś kawałki drutu, butelek, czy nawet ceramiki, słuchajcie, japońskiej, tak? Ten ground level to nie oznacza, że mimo to, że bomba wybuchła nad ziemią, po prostu, że ziemię pod spodem wcisnęło. Nie. Po prostu z czasem miasto zostało odbudowywane i ten poziom nie był taki jak w 1945 roku, ale to idealnie nam pokazuje moc i tak naprawdę z jaką wielką mocą mamy do czynienia. Jesteśmy w dalszej części parku. Jak tu się przypatrzycie, to są takie, nazwałbym to, wydrążone wąskie tunele w ścianie, w skale, które zakręcają pod łukiem. I czy coś wam to przypomina? Tak, były to schrony, oczywiście nie przeciwatomowe, tylko schrony przeciwlotnicze. Tak jak u nas nazywano to szczelinami. Chodziło o to, że w momencie trwania II wojny światowej niektóre miasta były po prostu bombardowane lotniczo i w takich miejscach mogli się schronić. Oczywiście nie dawało to schronienia przeciwko atomowi, ale teraz wejdźmy na górę i posłuchajcie dalszej części historii. Japoński rząd potwierdził oficjalnie, więc jeżeli ktoś będzie zarzucał, że historia jest przekoloryzowana, ona jest oficjalna. Usłyszycie teraz niewyobrażalną historię Tsutomu Yamaguchi, człowieka, który znajdował się niedaleko epicentrum bomby atomowej w Hiroshimie. W momencie wybuchu bomby jądrowej został bardzo dotkliwych poparzeń, stracił słuch. Noc po wybuchu broni atomowej spędził w schronie, opatrzony i tak dalej, ale z bardzo poważnymi obrażeniami. I mimo swoich obrażeń wrócił do Nagasaki i w momencie opowiadania swojemu szefowi, co się wydarzyło, słuchajcie, człowiek przeżył wybuch broni jądrowej, był ciężko poparzony, mimo wszystko przyjechał tu wykonać swoje obowiązki służbowe. W momencie, kiedy opowiadał swojemu przełożonemu, co się wydarzyło w Hiroshimie, i to jest taka anegdota, że szef mu nie uwierzył, że to jest niemożliwe, żeby jedna bomba wykonała takich zniszczeń, o których on opowiada. W momencie opowiadania tej historii podobno w Nagasaki wybuchła kolejna bomba, którą również przeżył i został właśnie orędownikiem pokoju. Do końca życia walczył z atomem, był przeciwnikiem broni jądrowej, no i niestety zmarł na chorobę nowotworową w 2010 roku. Wszyscy ludzie, którzy przeżyli to bombardowanie lub przyjechali do tych miast pomagać w ciągu 14 dni, lub ci, którzy przeżyli po prostu ten czarny deszcz i ten osad, który po bombardowaniu spadł, nazywani byli hibakusha, czyli nic innego jak dotknięci bombą. Borykali się z wykluczeniem społecznym, no i często po prostu szydzono z nich, trochę jak z Fukushimą. Ci ludzie stali się orędownikami pokoju, ale pokażemy wam jeszcze jedno bardzo ważne miejsce, które również jest orędownikiem pokoju i miejscem tej zadumy, ale jest to już miejsce, nie są to ludzie. To miejsce, po którym idę w tym momencie, ten chodnik, jest 800 metrów od epicentrum uderzenia bomby nuklearnej. I nie jesteśmy tutaj przypadkowo, ponieważ obracając się w drugą stronę zauważycie właśnie bramę, kawałek bramy świątynnej zwaną jednonogim Tori. Brama ta składała się z dwóch właśnie takich części, jedna z nich leży tam z boku, została zebrana. W momencie, kiedy wybuchła bomba 800 metrów stąd, to wszystko zostało po prostu zrównane z ziemią, te wszystkie domy, no to oczywiście teraz minęło wiele lat i to są już nowe. Natomiast ta część Tori przetrwała i co jest najlepsze, że ona została przesunięta o 30 stopni względem swojej osi. Jakby podstawa słupa została nieruszona, dół się obrócił, słuchajcie, o 30 stopni. Taka była siła wybuchu. Natomiast tutaj w okolicy jest jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz, a mianowicie drzewo. Za moimi plecami znajdują się kolejne symbole właśnie odzyskania życia i takie cisi orędownicy pokoju, czyli 800-letnie drzewa, które były zasadzone właśnie dawno temu, ale z racji, że znajdują się niedaleko epicentrum wybuchu, one zaraz właśnie tutaj, w momencie, kiedy trwała akcja ratownicza, zauważono, że są osmolone i uważano je za martwe, ale 2 lata później zaczęły wypuszczać ponownie liście i życie zaczęło wracać. Dlatego tutaj mieszkańcy Nagasaki i Japonii uznają właśnie to za symbol odradzającego się życia. Nagasaki, nie chcę mówić, że zostało pominięte w tej katastrofie, ponieważ to Hiroshima została okrzyknięta miastem pokoju. W Hiroshimie były te właśnie symbole pierwszego uderzenia. Oczywiście w Nagasaki też, ale jakby tak trochę na uboczu była przez kilkadziesiąt lat po wojnie.
My tutaj podsumujemy właśnie symbolem odrodzenia, właśnie tymi drzewami, no i pozostałościami bramy Shinto, ale atom, no właśnie atom, tutaj użyję słów, które widzieliśmy ponad 11 lat temu czy w Czarnobylu. Niech atom będzie robotnikiem, a nie żołnierzem. I tego życzę sobie oraz wam, żeby ten atom służył ludzkości, ale żeby nigdy nie wydarzyła się historia taka, jaka wydarzyła się w Hiroshimie i w Nagasaki.